The manufacture of clothing, along with closely associated activities of fiber and textile production, continues to be one of the driving forces of industrialization. Nepalese garment industry is developed to maintain the entire chain of apparel design, manufacturing and distribution. A lot of Nepalese garment industries are manufacturing the branded goods. हामीले अहिलेसम्म विगतको 25 वर्षको लामो अनुभव हो। हामीले 90% जर्मनमा एक्सपोर्ट गर्छौं र 10% इटली, फ्रान्स, युके र स्लोभेनियामा पनि हामी एक्सपोर्ट गर्छौं। सबै प्राइभेट लेभलकै प्रोडक्टहरु तयार गर्छौं हामी। फर एक्जाम्पल यो यस ओलिभर भयो, जर्मन ब्रान्ड, मोर एन्ड मोर, ओपुस, ओल्सन र त्यसपछि साथसाथमा आएर हामी युनाइटेड कलर अफ बेनेटनको पनि लेबल राखेर हामी प्रोडक्ट गर्छौं। र स्लोभेनियामा हामीले ड्रेसदी र अस्ट्रियामा हामीले 79 को र युकेमा हामीले वेसिसको पनि प्रोडक्ट गर्छौं र फ्रान्समा हामीले प्रमोद भन्ने लेभलको पनि प्रोडक्ट गर्छौं हामी। Garment companies vary from the small number who employ below 25 workers to medium-sized industries who employ up to 100 workers and also industries who employ over 100 workers. 70 र 80 को दशकको बीचमा चाहिँ सुरुवात भएको नेपालमा तयारी पोशाक उत्पादन हुन त्यही समयमा बंगलादेशमा पनि सुरु भएको है। यहाँ चाहिँ भारतीयले लिएर आएर अद्वानी त्यो काम सिकाए हामीहरूलाई यसरी गर्नुपर्छ यो गर्नुपर्छ भनेर उहाँहरूले 8-10 वर्ष उद्योगहरु चलाउनु भयो। त्यसपछि आफ्नो इन्भेस्टमेन्टहरु लिएर सबै कुरा लिएर जानुभयो। तत्कालीन समयमा हामीले एउटा मोनिटरिङ गरेका थियौं। त्यसमा करिबन 6 अरबको लगानी चाहियो तयारी पोशाक उद्योगमा 6 अरबको लगानी भएको हामीले त्यतिखेर पाएका थियौं। गार्मेन्ट फ्याक्ट्री धेरै आवश्यक कपडा मिल पनि आयो, धागो बनाउने पनि आयो, लेबल ट्याग कम यहाँ पनि सुरु भएको थियो। अब एउटा वाशिङ प्लान्ट लगाउन आज 50 लाख रुपैयाँ खर्च हुन्छ। 4-5 वटा वाशिङ प्लान्ट त्यसै आइडल बसिया छन्। त्यो पनि सरकारको पैसा हो नि है। अब मान्छे यहाँ छैन। यो देशको 2 करोड 80 लाख पपुलेसनमा 39% युवाको जमात छ है। 1 करोड 12 लाख हुन्छ। नेपाल सरकारसँग डाटा छ 47 लाख 50 हजार बाहिरिया छन् भनेर। त्यति नै बाहिरिया हुनन् नि नेबरिङ कन्ट्रीमा, त्यहाँको त केही रेकर्ड हुन्न। Nepalese fashion industry is a labor-intensive industry. So, in this industry, the entry into the clothing industry is relatively easy. The most important product for the garment industries is fabric manufacturing technology. Technology ma pani hamle विस्तार गर्नुपर्ने हुन्छ। 1 नम्बरमा 2 नम्बरमा त्यो काम गर्ने कालीगढहरु जति हाम्रो चाहिँ कालीगढहरु चाहिँ तपाईको यहाँ उत्पादन हुन्छ र तिनीहरु यहाँ चाहिँ रहन सक्दैनन्। केही समय काम गरेपछि विदेश खाडी मुलुकमा चाहिँ जाने अवस्था आयो। त्यसलाई यहाँ नै तपाईको काम चाहिँ पर्याप्त काम दिने अवस्था, तालिम दिने अवस्था को सिर्जना त्यो चाहिँ अवस्था सिर्जना गर्नुपर्ने छ। त्यसतर्फ गार्मेन्ट एसोसिएसन नेपाल सरकारको संयुक्त प्रयासमा गर्नुपर्ने छ। अर्को तपाईको जुन कच्चा पदार्थ छ कपडाहरु उत्पादन गर्नको लागि त्यो कच्चा पदार्थको लागि पनि हामीले उहाँहरुलाई 1 नम्बरमा अब स्वदेशमै उत्पादन गर्न सके त बेटर हुन्छ। 2 नम्बरमा उहाँहरुले भनिरहनु भएको छ अब सब्सिडीको कुराहरु पनि गरिरहनु भएको छ। त्यो सब्सिडी पनि अब कति मात्रामा दिने भन्ने कुरामा हामीले सोच्नुपर्ने अवस्था छ। तेस्रो नम्बरमा अमेरिकामा जुन यसको मार्केट थियो अब तपाईको भर्खर मात्रै 66 वस्तुहरुलाई ड्युटी फ्री कोटा फ्री अमेरिकाले जुन दियो त्यसमा स्पेशल गार्मेन्टै भनेर परेन। तैपनि हामी चाहिँ के गर्दैछौं भन्दाखेरि त्यसको प्रयासरत छौं त्यसमा भन्नुपर्छ भन्नेमा र नपरे पनि यसले आफ्नो क्वालिटी मेन्टेन गर्नुपर्ने अवस्था हुन्छ त्यहाँ ती देशहरुमा एक्सपोर्ट गर्दाखेरि। त्यसतर्फ चाहिँ हाम्रो चाहिँ डेभलप गर्न सक्यो भने हामी इन्टरनेशनल मार्केटमा हामी जान सक्छौं। Manufacturing technologies, fabric preparation. कुनै पनि स्टाइलिङहरु यहीँबाट सुरु हुन्छ। यहीँबाट नै नमुनाहरु तयार गरेर अनि त्यसपछि अनि एप्रुभल भएपछि अनि हाम्रो चाहिँ गार्मेन्ट्सको काम प्रोसेसमा जाने हो। The preparation of fabrics for sewing includes final inspection for the elimination or minimization of defects and the application of any finishes which will facilitate later operations. Some of the processes in ready-made garment industries are measurement,
Nepalese fashion designers know that the measurement is the very first job in order to produce the desirable garments according to the target customer. Such objective measurement is relevant for evaluating the sewing characteristics of different fabrics and finishes, evaluating tailorability characteristics in a similar way, further development of computer-aided design by numerically specifying fabric drape and folding characteristics, and communication of required standards. नेपालको कन्टेक्स्टमा चाहिँ नेचुरल फ्याब्रिक भन्दा पनि जुन हामीले बाहिरबाट ल्याएको इम्पोर्टेड फ्याब्रिकहरू हुन्छ नि त्यो चाहिँ बढी मार्केटमा देखेँ मैले चाहिँ त्यसले गर्दा चाहिँ अहिले रिसेन्टली चाहिँ मैले चाहिँ दुवै किसिमको फ्याब्रिकहरू युज गरेर चाहिँ प्रोडक्सन गर्छु मैले ब्रान्ड नै लन्च गरेर आफ्नो प्रोडक्सनहरू गरिरहेछौँ एउटा चाहिँ हामीलाई के एउटा यस्तो छ भनेदेखि हामीले चाहिँ अब यसरी आफ्नो ब्रान्डको अन्तर्गत रहेर प्रोडक्सन गर्दाखेरि चाहिँ आफ्नो रेपुटेसन भयो सबै फ्याब्रिकको क्वालिटी देखि लिएर सबै कुरा विचार गर्नुपर्छ हैन त्यसले गर्दाखेरि चाहिँ डेफिनेटली हाम्रो डिजाइनरको मेहनत त्यसको डिजाइनिङ कस्ट सबै गर्दाखेरि अलिकति प्रोडक्टको कस्ट अलि हाई हुन आउँछ डिमान्ड वाइज डिमान्ड त एकदमै धेरै हाई छ है डिजाइनरको पनि र फ्यासन प्रोडक्टको पनि तर त्यो हिसाबको हामी के रे सप्लाई दिन सकिरा छैनौं म्यान पावर अवेलेबल छैन अहिले पनि हामीलाई चाहिने मार्केटलाई चाहिने जुन म्यान पावर छ आत्मनिर्भर बन्न सकिरा छैन आउटसोर्सिङ गर्ने अवस्था छ थुप्रै बाहिरबाट जस्तै इन्डियाबाट नै लिएर आउनुपर्छ स्किल म्यान पावरहरू त्यो हिसाबको म्यान पावर छँदै छैन अवेलेबल छैन काम छ अर्डर छ तर काम गर्ने मान्छेको एकदमै खाँचो र अभाव हामीले फिल गरिरहेछौँ Process in cutting room. In the cutting room, the main preparatory works are cutting planning, pattern drawing and reproduction of the marker. Marker planning. Nepalese ready-made garments are using marker planning mostly in manual method. Here, consideration is taken on the placement of pattern pieces to make the technical requirement and the needs of the material economy. The requirement of quality in cutting. कपडा आएपछि हामी चाहिँ नमुना अनुसारको प्याटर्न बनाएको हुन्छ हामीले त्यो अनुसार चाहिँ लेयर लगाएर कति कम हुन्छ त्यतिमा एभरेजमा लेयर लगाएर अनि मार्किङ गरेर कटिङ सुरु हुन्छ यहाँबाट Majority of cutting takes place with knife blade, so the placements of pattern pieces in the marker must be given space for the knife movement. The requirement of production planning or marker planning. Spreading. The spreading of the fabric is done in accordance with the length and the width of the marker, fabric and also the colors required. The requirements of the spreading process are shade sorting of the cloth pieces of fabric, correct ply direction, alignment of plies, correct ply tension and eliminates fabric faults. Cutting of the fabric. Process of sewing. This process dominates the clothing industry however large or small it is. Sewing machine is a power-operated needle which produces a series of stitches continually. A sewing factory produces a high labor-intensive work. The technology of the clothing manufacturer occupies only 1/5 of the average sewing time. Other 4/5 of the time is occupied by activities in ancillary handling like preparing the fabric to be sewn, trimming, folding, creasing, marking, disposal after sewing and bundling. Labors in Nepalese garment industries. Nepalese garment industries are of various sizes. Small industries which have less than 25 workers are also common. Mostly the industries are running within 100 workers in one shed. However, with the organized ways, over 100 workers are also available for export-oriented garment industries. Nepalese garment industries use various technologies as well. Pressing technology. Steam presses are used to press finish the garments. However, latest technologies are also used in some bigger industries. Finishing and inspection. Finishing and inspection are the last two major operations in the manufacture of garments before they are packed or boxed. Apart from the finishing job, buttons are attached in most of the garments. For certain garments, buttons are sewn only after the pressing is completed. यो चाहिँ हाम्रो काठबाट युनिट हो यहाँ चाहिँ काठ बटन बाटेक सम्पूर्ण काम गरिन्छ यहाँ चाहिँ मेजरमेन्टबाट पास गराएको पिसलाई काठबाट बाटेक गरिन्छ Labels are attached during the production and some after production. The labels must carry all the legal requirements like fiber content, country of origin, flammability of materials used for children's nightwear, wash care instructions, symbolization of sizes, etc. The finishing of garments also goes through cleaning of all the thread ends and stains. For threads, there is a special machine called thread sucking machine where all the loose threads are sucked.
Inspection is crucial for garment production because the garment has to meet all the qualities that have been approved in a sample piece. If all the criteria are not fulfilled, the buyer will not accept the goods. Some of the principal factors of inspection are appearance and measurements. Packing. The last stage of garment manufacturing is the packaging. In this process, garments are boxed into cartons. Packaging may vary according to the garment type and the requirement of the buyers, like it may be an individual packing or bulk packing. Quality control. Before sending into the market, the produced ready-made garments undergo a process of quality control. It is carried out by an independent department in any garment factory as it reports only to the boss of the company. Nepalese ready-made garment quality never compromises with the rate of production. Quality control starts from the day fabric arrives to the factory till the finished goods are packed and shipped out. There are various tools, procedures, and formats for quality control. Transport and packaging. The growth of global sourcing has led to a revolution in the use of air transport for speedy delivery of relatively high-value garments from virtually any location in the world. प्रोडक्टमा त कहिले फरक प्रब्लमै छैन नि हामीले माल बनाएर हामीले क्वालिटीमा क्वान्टिटीमा डेलिभरी टाइममा हामी कहिले पछि परेनौँ हामीले एकदम पर्फेक्ट माल बनाएर दियौँ उनीहरूलाई चाहिएको छ तर उनीहरू पनि के भन्छन् भने त्यो सबै कुरा ठिक छ सबै मैले लाउने हैन व्यक्ति त मैले पनि हो महँगो मेरो प्रोडक्ट लिँदैनन् त्यसैखेरि तिम्रो सस्तो नहुँदाखेरि म तिम्रो कहाँ आउने कसरी भने उनीहरू उल्टो क्वेसन गर्छन् हामीसित नेपाल सरकार आफैले व्यापार गर्दैन निजी क्षेत्रलाई सहयोग समन्वय र सहकार्य गर्ने हो त्यो चाहिँ बुझेर निजी क्षेत्र पनि नेपाली वस्तु उत्पादनमा बढी चाहिँ तपाईको त्यसमा चाहिँ जिम्मेवारी रूपमा प्रस्तुत हुनुपर्छ भन्ने मलाई लाग्छ त्यसतर्फ सबै निजी क्षेत्र व्यवसायी मित्रहरू क्षेत्रमा जान लाग्नु भएको छ उहाँहरू चाहिँ यो आफ्नो व्यवसायलाई प्रवर्धन गर्नको लागि एउटा जिम्मेवार भूमिका निर्वाह गर्नको लागि म अनुरोध गर्दछु Packaging is also a key issue of environmental concern, with increasing pressure on suppliers to take full responsibility for its return and disposal after use. एयरपोर्टबाट जाने एयर कार्गोको हकमा रहँदाखेरि चाहिँ अब लामो डकुमेन्ट प्रोसिडियर्स छ अब सरकारले राखेको चाहिँ तय गरेको चाहिँ प्रोसिडियर्सहरू जुन चाहिँ छ हामीले चाहिँ जुन नियम कानुनहरू हामीले अपनाउनु पर्छ त्यो एकदमै लामो किसिमको छ एयरलाइन्सको स्पेस पाउनको लागि सहजै छैन धेरैहरू किनभने प्यासेन्जर फ्लाइटहरू मात्रै आउँछ कार्गो मात्रै बोक्ने किसिमको एयरक्राफ्टहरू नेपालमा अहिलेसम्म नआएको अवस्था छ त्यसले गर्दाखेरि समस्या हुन्छ र एयर फ्रेटको रेट्सहरू पनि अलिकति एक्सपेन्सिभ छ त्यसै कारणले नेपालको लजिस्टिक कस्ट अलिकति हाई छ अब सीबाट जानेमा चाहिँ के छ भने अब हामीले सामानहरू पठाउँदाखेरि कन्टेनराइज मुभमेन्ट्स गरेर चाहिँ हामीले पठाउनु पर्ने हुन्छ एम्प्टी कन्टेनर्सहरू हामीले कलकत्ताबाट चाहिँ हाम्रा विभिन्न नाकाहरूमा लिएर आएर त्यसलाई हामीले भरेर पठाउनु पर्ने हुन्छ अब कलकत्ताको जाँदाखेरि बाटोमा चाहिँ चोरी निकासी हुने पिल्फ्रेजेसहरू हुने ट्याक्टफुल पिल्फ्रेजेसहरू हुने त्यो एउटा समस्या छ रेलबाट पठाउँदाखेरि एक्सपोर्टलाई एकदमै कम्ती प्राथमिकता कङ्करले दिएको अहिले अवस्था हामीले बुझिरहेका छौँ सर्टेन अमाउन्ट अफ कन्टेनर्स नभइकन उहाँहरूले चाहिँ हाम्रो सामान बोकेर लगिदिने हाम्रो प्रावधान छैन Patent right. Protection of intellectual property rights and measures to combat counterfeiting of brands have become a cornerstone of international trade liberalization and are particularly relevant to the clothing industry. Hence, Nepalese garment industries are also made aware about the patent right of their product designs before sending them to the market.